Hello, my amazing people. Welcome back to our channel. Thank you for your support. Thank you for helping us to share. Thank you for helping us to subscribe to this channel. Thank you for liking this channel. Really, this channel is growing all because of you guys. Thank you very much. As you all know, here we give you latest gist about celebrities. We give you things happening around the world. Here we give you hot. Like here, we dey give you raw, you know. So my people, another matter don carry us come o. Hey, hey. Nothing we online in-laws no go see. Hey, hey. This one na nothing Musa no dey see for gate. Our people, make I laugh o, because you know this our celebrity, we need to talk about the matter. You get am as e dey be na. Hey, hey. Today, you know, come our attention. Who we have in our midst is nobody, nobody else, you see my English, than our artist, our celebrity, Mr. P. I say, una clap for am, una clap for my people. See matter. No be only my ear go hear this one. Now say make I come and come meet una, make una hear wetin happen. They say they catch Mr. P o, red-handed, my people. I go drop the video, my people, as I dey waka. You know say this our matter now. You need to waka, you need to find some find this. My people, you know, I know say wetin I dey carry come here, I dey get proof. I no just dey carry dey talk wetin I no see. Na wetin I see, na wetin get proof, na I dey talk, my people. Ehe. The one wey I just dey talk so na wetin concerning Mr. P. The P Square. Ehe, the one that they call Mr. P for inside. Na that one o, they go show. They say they go show for America, my people. Na there they catch am wey e just dey kiss one girl. Na that one shock me for inside, my people. Na say, hey, this video, my people, I go drop am for una, make una see am. The way e take kiss the girl, but I no know sha o. Ehe, you understand? You know this online in-law, they dey put attention for everything. They come dey reason and go give am anything. I feel say maybe na fans love. Ehe, some people say that one no be fans love. If you just hug am, no be the one just take pull mouth put for the girl mouth. E get how e be, my people, married man. Ehe. Na that one get how e be o, my people. Make him wife no come go still. Ehe, I no know. They say e too do am. If you just suffer, you no understand, hug am or give am kiss for cheek. No be the one go just pull mouth put for inside him mouth. My people, you see am for the video. Na this one no be say na me talk am now or this thing. So na the comments wey online in-laws dey keep for there, na be the thing. Na they call say na like this one they take dey spoil their marriage. So whether they no dey watch the Americans, the people wey dey use body, na so all those one dey kiss dey go. My people, I no know whether na so all those one dey kiss dey go. Me no know. Ehe. You know as the matter be now, we suppose chook mouth put for inside and we talk am. They say now if your wife come still see this one, hey, hey, oh my people. They say na him do am for inside o, Mr. P. You know the one wey marry that girl now, they call, no be Lola be wife, abi name, eh, I think so. Eh, when they say the wife senior, na that one for inside we dey talk so, my people. See matter o, hey, hey, hey. How we go do this one now, my people? Because this matter, eh, say get how e be o, e no just do am well at all. Which kind performance be that one? Performance to, even though say you love your fans, you go hug am, no be married man, you just dey kiss am. And all this cameraman, una too much. Una just take go catch up that thing. Una no good, eh? Una no good, una no good. People, they're not good, they're not good, they're not good at all. Mo talk true. Ah, I will tell you go catch up that thing. What una feel say Mr. P do for there? Una feel say na the right thing, or na e just the business e dey go? E just dey showcase love to, you know, e fans. You understand? Eh. A lot of people say, ah, the day wey e go still see me, meaning e go still kiss me now. Na since na kissing take dey show fans love. I no know, my people. Na wetin online in-laws dem dey drop for ground, my people. Na so ma carry am come, my people. Say they catch Mr. P red-handed. This one no be say, hey, na mistake o, na lie, no be so e take happen. This one they just catch am for video, my people. I go drop the video for una right down, make una see am, my people. My people, na that one be for Mr. P o. Na as the thing just take corner, say okay, gbee. E don set o, e don red, make we drop am for them. My people, I go drop the video for una, make una watch am how e take happen. Make una drop una comment for the comment section. I feel say this online in-laws, they too dey talk, or this our online in-laws, their own don too much. E no mean anything. Say Mr. P just do am well. E no just mean anything. Say wetin Peter just do na the right thing. Say e no just do am bad. Say when e just take go do that kind thing. My people, wetin una think? Make una drop for the comment section. Next to our other gist wey we get about Davido when e come across Wizkid mama for airport, my people. That Davido, eh, e humble, eh? Ah, omo. That boy humble. They say if you see the way e take respect Wizkid mama, even help am carry bag, e say you go know say, ah, if na some celebrity, e go say, "Abeg, e no be my this thing." But they say e give Wizkid mama respect, e honour am, e respect am, even talk things about am. The way e take help the woman carry bag, the way e take acknowledge the woman, my people. Ah, na so e suppose be. Celebrity, na make am, you do not dey see all those American people, all those celebrity wey they get for upper, you know, all this Western this thing. They no dey raise body. Na only this our Nigeria one so for inside wey never even go anywhere. Na those one dey raise body. Eh? They say if you see the way e take respect the woman, the way e take honour the woman, the way e even take show love, everything to the woman, my people. They say una go tire, the thing go weak una. They say he was so humble, he was so respectful. The way e take honour the woman, they say e no get part two. Take carry the woman bag, take talk this, the mother of, you no understand, show am, e no be like say na this thing, na this one na my colleague's mama. E show the woman love, e show the woman respect, carry the woman bag, you understand? Oh, our OBO, what would they say? If you tell one of you guys say, "Help this woman," but no, e do am by himself. I don't want to do a so sign of respect, sign of this thing. What do I think, my people? As I all come across, and that's my just chip am for inside this video, my people. Because the love, I just like the respect, the way they show respect to that woman, the way they just take honor the woman. Eh? The thing sweet me, my belle sweet me well well. I just see am, my people. Eh? I say no, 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 I go shook mouth put for this thing because Davido just, e too humble. I like the guy, e too humble. I just like the way it take show. If na so, maybe go throw away face or e go fit tell one of his security say go and help that woman. But no, e no do all those one. E dey get protocol, e get people wey dey follow am. E no do those one. E just by himself, you know, carry the woman bag, respect the woman, begin raise, shower praises upon the woman. You understand, my people? Na there, oh, you know say our online laws, dem must see part two. Some say if na Wizkid, Wizkid no go do am. Wizkid too dey form. Wizkid too get ego. Wizkid too get this thing. They say Davido even get respect pass Wizkid. My people, I no dey stay with them. Na this our online law, na dey see who get respect, who no get respect. I no know. They say if na Wizkid, Wizkid no go get that kind respect, e no go get that kind time. If na Wizkid, Wizkid fit send one of e, maybe go send e PA or send all those people, make they go help am. You understand all those things, you get am. So, but you see Davido now, e go by himself, my people. I no know about Wizkid. I no fit talk say Wizkid no get respect, because a lot of people say if na Wizkid, Wizkid no go do this thing wey Davido do. Oh, Davido too dey humble. But for me, seeing that thing, I fall in love with this Davido. Na better person, na better pikin. They reach train am well, my people. In case you never, I'll drop the capture of the this thing. The way e just take drop am, the way e take respect Wizkid mama, that one show say na pikin wey they train well. So my people, I beg, if you don watch up to this extent, you never subscribe, wetin you dey wait for? Wetin you dey do? I beg, do me favor, eh? If na today be your first time, you just dey come across YouTube, you dey waka dem get for YouTube, you just come across my video, I beg my people, make you just do me a favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I post new video, you go know. Tuale for my returning subscriber, na God go bless una for una love una, una dey share upon me. If not be una, who know me? Na God go bless una. Abeg, una no leave una sister, una continue to dey share, like and comment. Una no understand, na so God go take dey bless una. So my people, what una think about this matter? Make una drop am concerning Mr. P, Peter, when we talk say e go dey kiss fans when e dey perform. That one na right thing do as a married man. Una feel say e too go far, because online in-laws feel say wetin Mr. P do for there say na wrong thing. E suppose, you know, give am cheek, not be to the extent say you just go dey kiss fans say because na how many fans you fit kiss? As you kiss that one, na the one come request again. Wetin you come do? Can you, you understand? So my people, wetin una think? Una feel say na the right thing do or wetin una think? Una drop una comment for the comment section. And wetin Mr. OBO do Davido to Wizkid mama? Wetin una think, my people? Una drop una comment for the comment section. I go see una for my next video. Una stay safe o. Na bye bye o.